Hai guys, kita bakal unboxing karena kalian lihat gak? Aku lihat belakangnya ya. Aku cuma mau ngecek ada seseorang yang ganggu aku gak? Ya aku lihat samping juga. Awas loh kalau ada orang yang ganggu aku. Langsung aja kita sobek sininya. Oke, lalu makasih guys. Makasih nih, makasih kebalik nih, makasih untuk 210 nya subscribernya. Bye bye.